Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka na wekada ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Io. Io. Ena ikarua. Io. Ni Dredre Ga Mo Cegu. Na nomu imatai. Na loma ni yabaki qo, au a taciqu. Ena loma ni yabaki qo, 2024. Sa vaka Happy New Year tiko ena Happy New Year. Rau sa vaka Happy New Year oti ena yakavi nanoa. Right. Au vaka Happy New Year tiko yani vei kemuni na wekada dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara. Nikua na ikarua ni Dredre Ga Mo Cegu ena yabaki oqo. Right. 2024. Mai cava toka na yabaki sa oti na Dredre Ga Mo Cegu, 2023, ena 200 na episode. Right, vinaka. Kila na ni a sa sarava oti kece tale ga na 200 na episode ya. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka. Vinaka. Mai vei rau na lewe rua oqo, donu, na sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Io. Vakavinavinaka tale tiko ga vei Pacific Energy. Right. We are who you are. Awa, rau se lako ga. Rau sa lade tale mai qo. Na yabaki sa oti, 2023, sa mai cava kina na nodrau sponsorship. Io. Mataka lailai nikua, rau sa vakaraitaka tale mai na lewe rua oqo, o Red Cow Full Cream Milk Powder vata kei Pacific Energy, we will continue our sponsorship on Dredre Ga Mo Cegu. Rau vakila, rau vakila o rau. Ena vakanuinui vinaka vei keda kece sara na yakavi nikua. Seti, wawa mada. Ni rai mada mai. Drau liu mada ga, drau liu mada ga. Va Happy New Year tu vei koya. Va Happy New Year vei. Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year. Vakanuinui vinaka na yabaki vou. Me yabaki vuavuai. Right. Me levu tiko, me levu tiko mada ga na gauna mo qai tiko ga mai cakacaka. Qori. Shout, shout, kedaru. Rau lululu mada. Tua. Happy New Year, tua. Happy New Year. Io. Ka da vakavinavinaka tale ga ni na raica tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io. Dua na keke toka oqo. Dredre Ga Mo Cegu. Ena qai vakamacala kina o taciqu. Se keke mai vei. Right. Na keke ni cava oqo. Ena siga Vakaraubuka. Io. Vakaraitaka tu mai kina e dua na wekada. Dau vakarorogo sara o koya na Dredre Ga Mo Cegu. Sega ni dau calata. Na wekada oqo e tiko, vakaitikotiko sara tiko mai na vanua levu o Lodoni. Right. Mai England. E, sa vinaka vakalevu. Vakaraitaka tu mai o koya, Oi, au nanuma tu mai Lodoni mai Tailevu. Tu mai Lodoni, Mikaele. Sa mani lako tu na kena itukutuku, sa qai vakaraitaka o koya, na kemuni na nomudou keke ni yabaki dua. Io. Ni anniversary, sa na vakauta yani qo. Na kena isau. Qo, kena ibalebale na keke qo vakau sara mai UK. Sega, na keke na noda vanua, na kena isau. Na kena isau sa vakauta mai o koya, oti ya sa qai siga Vakaraubuka, o nanuma me sa mani voli. Oti ya mani yali toka e dua, yali toka o tamai Debora. Naka. Oti ya na noa, o nanuma me sa tekivu, o ni yali toka tua. Nikua, keitou sa tu kece na squad ni Dredre Ga Mo Cegu. Keitou sa nanuma me keitou sa mai vakananuma tu kina na yabaki dua ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ka vakavinavinaka levu vei na weka mai Lodoni. O ni vinaka tu ena vu ni veiqaravi. Ni kalougata, ni vosa vakalougatataka mada tua. Ni vosa vakalougatataka. Oi, mada ni vosa vakalougatataka, via taro tiko au. E vica? E vica e kava? Io. Na isau ni keke vata na noqu sede. Vinaka vakalevu sara na wekaqu, au kila ni sega ni vinakata toka me cavuti na yacana. Au sa vakavinavinaka na squad ni Dredre Ga Mo Cegu. O tiko, keitou tiko na makete, kila tiko. Na vuku ni keke levu, oqo na kena mai vakananumi, na kena sa mai yabaki dua oti. Right. Sa vinaka vakalevu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Naka, vinaka na veikauwaitaki. Me tune sara mada na kena sere. Io. Tune mai. Se liu mada ga, vosa vakalougatataka o cei e solia mai. Io, me mada na. Bless taki koya. Meu vakalougatataki koya, ni warai ni via tukuna tiko mai na yacana. Bless taka mada ga, vakalougatataki o Lodoni. Na wekaqu, vinaka vakalevu sara. Me vakalougatataka o ka vakau mai vei koya na soli keke. Me vakalougatataki kemuni. Ai, o sega ni rawa, ni tukuna e liuliu ni mata. Vosa tiko, tukuna meu vosa, o lai vosa tale. Right, vinaka tu. On mai tua. Vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na yabaki qo, 2024, vinaka vakalevu sara. Au rogoca tiko ni turaga naita. Na nomuni volia tu mai na keke qo, me mai vakananumi kina na kena sa mai yabaki dua na Dredre Ga Mo Cegu. Qo na cava na yaca ni keke qo? Qo na yacana qori na chocolate at the side, white at the middle. Chocolate i loma tu kina vulavula, era dadabe tu i delana qo na strawberry. Ligamudrau mai. Vakamacalataka na cava e volai tiko i cake. E volai tu ena loma ni keke qo, Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu. Right, mai, right. Tamaki dou. Naka. Qori, na kena sa musuki na keke. Sa vakananumi ni sa mai yabaki dua na Dredre. Vinaka vakalevu na wekaqu ya mai Lodoni. Kalougata. Vinaka vakalevu sara nomu solia tu mai na isau ni keke. Tara tiko. Sega tiko ni vakaraitaka o taciqu e vica. Ia, sa vakavinavinakataki vakalevu. Sa dau sa masu? Sega, na qai laukana vakamalua. O sobo, vamusi yalo. Sa vakavinavinaka tu yani vei kemuni na dau tokona tu na Dredre Ga Mo Cegu. Na nomuni dau veitokoni tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa yawa sara, tu mai kana keke sara tu kina vaqo. Sa oti na yabaki dua na nodrau sponsor o Rewa Full Cream Milk Powder vata kei Pacific Energy, we are who you are. Io. Rau sa sign tale na mataka lailai nikua, rau sa tukuna, we will continue to sponsor Dredre Ga Mo Cegu. Io, o cei a sa yalataka ni na vakauta mai na nodratou keke? Dua na turaga o Filipe Kamakorewa. Io. Kevaka e donu na yaca. Right. Tiko sara mai Amerika. Io. Turaga qo, se waraka tiko ga. Mai na yabaki sa oti a tukuna kina o koya ni na vakauta mai na isau ni keke. Io. De ko sa ciqoma oti. Sega. Oi. Au sega ni dau, au ni sa dau qai mai dua na ka e wase toka. O, vinaka vakalevu Tua. Tou sa varau masulaka na keke qo. Kevaka e dua na ilakolako vou tale me caka ena yabaki qo, 2024, na ka taucoko me biu vaqo vana dela. Ni oti sara ga qo, na kena vo ni ka ko na oti ni. Io. Ke dua na sira soma na maki. Taubale. Sa tou veitalanoa mada vana veisui. Io. Dua na ka au raica tiko na veisui, caka tiko qo vana ivolamata, au raica so na video e taba tiko. Kila na veisui ni cakava tu na gone na gauna qo. E sa vaka e so tale na veisui viavialevu e caka tu. Au raica dua na video na noa. E mix taki na falawa ga ko dau buli kina na roti. Io. Kau mai na falawa, biu vana dua na beseni, sa qai uli. Oi, levu sa lomana na gone yalewa qo. Sa qai lai kerei mai o gone yalewa qo, sa qai mai vakadaberi vana dua na idabedabe. Sa qai lumu taucoko mai na uluna qo, na matana taucoko qo vana falawa. E sa vakasausataki na veisui, e? Na veisui, vei kemuni na sema tiko mai na yakavi nikua, o koya e dua na ka vakaturaga, e dau caka, e vakaturaga na kena dau caka. Ka dina sara. E sega mada ga ni drau veicicivi, mo veicicivi e dua mo lai suia. Io. Ni sa gole mai e dua, sa kaya mada kevaka e tavalemu, sa basika tu mai vale, tavale, bula vinaka. Au sa kerekere. Au sa sui iko mada. Qori. Sa qai mai dabe o tavalemu, sa qai sui iko vana wai. Sa oti sa vakasausautaki tavalemu, o sa na qai lai kauta mai na nona ivakamamaca. Qori. Sega ni o sui ga dro. E au na cakacaka qo na veisui, me dua e cakava vei au ya, me sui au dro. Iko sau cava? Mo dro sara tiko mo bula. Baleta au na veisui dau caka vei au out. E au vakamamaca ga, tabua ga na ilavo. Koya era dau rere tiko kina na sui, au sa dau tukuna, au ni sa sui au ga, vakaliliga vei au dua na kamunaga. E a cava ya, kocokoco se? Sega. Sega, na vavanua sara. A vanua. Na noqu mo sui au. Sega ni sui au qai o vakamamacataki au tale vana nomu suai. Vakacava ke vakamamacataki au dua na bulumakau? O, sa qai set sara qo. Sa raica sa toki, sa sede vata kei ira kamunaga. Na cakacaka qo na veisui, o koya e ka vakaturaga ni dau caka. Au sega mada ga drau raica dua na video, au vakamamacataki dua na vinivo na noa. E rawa se sega, mo vavinivotaki. E set, set qori. Set, mo vakamamacataki. A dua raica tikitiki vuvu qori. Me kakua ga ni o veisui ga dro. Ni o sa sui e dua, kerei koya vakavinaka. Ni sa dabe, au sa kerekere, au sa vakasuasua ni iko mada. Happy New Year. Sui koya oti, sa qai lai kauta mai na nona ivakamamaca, sa qai soli vua. Eda qai vakasamataka, vakacava me vakatau vei ira era sui, e? Io. Na nodra ivakamamaca. Qori. Sa vakarau mo sui, okay, na cava o vinakata me nomu ivakamamaca? E? Right. Vakacava mada me vaya tu ya, e? O, mo iko qai dinitaka, e? Ko ga au sa tukuna tiko qo, au ni sa lau sui, au sa dau tukuna tu mai na koro, au ni sa lau sui. Na au vakamamaca tabua ga se ilavo. Io. Ko sara ga. Kevaka o sa tu ni dua na yabaki ni bula, o sa sega ni tu cake. Io. Qai dua na gone tavalemu lako mai qai mai sui iko qai dro. Io. A cava o na cakava? Ko na tala tale e dua me cumuri tavalemu. Au sa tukuna ga vei iko, dro mo bula. Dro mo bula, niu sa tarai iko. Kila na veisui caka tu, au raica tu na Au dabe tu ga vaqo na mokulaki iko toka. Au sa raica tu na veisui sa caka tu na gauna qo, sa caka tu, sa kani qito lai 10 tale na mavoa. Io, ka dina. Rau veicicivi tale e dua ya, tavulaki ira e dua. E dua na gone yalewa yabaki 7. Curu tu beka qo ena valenibula levu e Suva. Laucoqa, mai kani gema. A gone na kaukauwa ni veisui. Ra veicicivi ga na gone qo e yasa ni vale, rau cici tale gaunisala levu. Na cakacaka qo na veisui, turaga kei na marama, ni sa cakava tiko na gauna ni marau ni vakatara. Rogoca qo. Cakava, qo, qori e ka vakaturaga na kena, na ni dau caka. Right. Au tarogi kemudrau mada. Ke sa e dodonu beka se sega, keu sa lako yani o yau meu lai sui dua. E? Qai cici. Io. E cava, meu sa start sara ga i kea me keirau sa veicicivi se? E cava, e dodonu me cici se? Au sa qai rogoca tiko na qo sa vuli tiko vei mai. Ke liu, o dau cicivi. Dau cicivi ka dro. Baleta, o iko mo cicivi koya ga mo rawa ni sui tiko ya. Qo, sa qai vakaturaga. Qo sa qai vakatau vei iko nomu cicivi koya se cava. Au na ka ga au kila, au na cakacaka qo na veisui, o koya e dua na ka e vakaturaga ni dau caka. Datou toka qo kedatou i vale, sa curu mo tavaledatou. A, tu sara o. Qai sara mai, qai sara mai. Mai dabe sara ira. Sa keitou sui iko mada, ni sa basika tu mai vale qo. Ia. Sa qai, sa qai sui. Sa qai lai kau mai na nona vakamamaca. Dau cudru vaka o ira na qase mai na koro ni dau sui vaqo e dua. Qai sega ni vakamamacataki. Baleta e dua na ka vakaturaga. O koya e mamaca tu mai, iko qai mai sui koya. Mo vakamamacataki koya. Right. Na yabaki sa oti au donumaka na gauna ni vakatawase, ni vakatawase sara tu mai qori mai na. Tou na qai talanoataka qori ni oti oqo. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Pacific Energy, we are who you are. Kei Red Cow Full Cream Milk Powder. Qo na itokani Rockstar Buta Ouch Mama. Qo na itokani qo Mike Radua. E qo Dems Kakaya. Ni bula, Happy New Year, e? Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua. Right. Ena noda vanua vei kemuni na dau vakau lori. Pacific Energy, we are who you are. Na kanikani toka gusumu. Au raica tiko na keke, o ni sa raica tiko na keke. Ni sa vaka me sa yali dua na yasana. Dua ga na break lailai se qai oti ga qo. Rau sa qo e rua na gone, na kemudrau sa drau kana na siga levu. Keirau na okata ni kua tua me dua na siga kalougata vei keirau ni o sa beitaki keirau mai lasu. O cei a liu? Sa rau kana ko rau, wawa me se tu kana keke mada. O ni raica toka mai qori dua na yasa ni keke. Io. Ni siga ni sucu, kena mai marautaki ni siga ni sucu ni Dredre Ga Mo Cegu. Sa yali toka dua na yasa ni keke. Right. Ena dua ga na break sa oti ya, keirau sa nanuma na turaga me keitou sa kana keke mada vakalailai. Nanuma, ni sema tiko ga me baleta na otioti ni kena na episode na nikua. Keitou na qai namuraka toka yani vakamalua. Io. Na ikanakana, me keitou qai tukuna vei kemuni na ikanakana ni keke oqo. Na vakayagataka tiko vakavinaka so na vosa vakaviti, tukuna vaka. Na iotioti ni segment qo keitou na qai namuraka na keke. Namuraka na keke cava? Na keke ya. Keitou na qai kania na keke. Keitou na qai kania na keke, ni vosoti au. Ia, vinaka, na nanumi sara tu kina na sere qo vei ira na wekada ra veitokani voli mai na vanua tani. Ena nodra sega ni dau, nodra dau yalodina. Na vakabula tu ga vei Bill Kawale. Right. Ni vinaka na vuli veitokani vei kemudou kei iratou na nomudou ilawalawa ni kalougata tiko. Io. Ni vinaka tale tu ga vei iratou na liga ni veiqaravi mai Igiladi. Ena kena mataveiwekani vei kemudou mai Amerika. Right. Dou bula vinaka mai Australia, New Zealand. Suru mai. Excuse me. Oi, oi. Like, kina vei iratou na liga ni veiqaravi. Era tiko na veigauna taucoko ena noda vanua, ni bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga yani Dover, right, mai UK. Na vanua qo Dover, vei kemudrau na wekaqu, au sa vakamacalataka oti ena yabaki sa oti ena Dredre Ga Mo Cegu. O koya, o na raica vakavinaka sara ga na qo vaka tu me border ni na vanua e rua qo mai Europe vata kei Varanise. Sa tu na kana iko na tu ga mai Dover, UK, iko na raica sara tu ga na icurucuru mai Varanise. Au na vakabula tu yani vei iratou na veitamani, ratou vakarorogo tiko mai Dover ena rairai yakavi bogi nikua mai Dover, UK. Io. Ia, vei keitou e Viti sa yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, na ikatolu ni siga ni vula oqo o January. Vasemaca Raikabula kei na luvedrau gone yalewa o Miriam Rose Raikabula. Vata ga kina vei koya na turaga ni Waitoga qo mai Nairai. Bula vinaka Joki Raikabula. Tua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua, rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Au na vakabula tiko vei Tai Kabu, qo rogoca qo, dou rogoca mada qo. Cola vinaka Maseki. Io. Keitou se waraka tiko ga qo ni tou veivotai ena wase ni qo ni Dredre Ga Mo Cegu na ilawalawa keitou dau sema yani ena veiyakavi kece sara. Mai. Na message sa qai yani vei Tamaiyavu, io, ena macawa rua sa oti. Isa. Tarogi koya. Dou vosoti au saka. Me na wilika mai ena nona message na neitou veivotai. Mai. Qo ga na itikotiko ni veivakadodonutaki e Natabua, Siti ni Suka Kamikamica. Dou bula saka. Keitou sa na waraka tiko ena yakavi nikua, dou bula, vinaka vakalevu na dau veivakamarautaki na sala ni kakaburaki na Viti FM. Qai loloma yani vei kemudou, vakauasivi vei Tade. Kaya vei koya me kua ni viavialevu tiko vei tua na yabaki oqo. Me rokovi tua tiko, me kua ni caqeta na mata ni moto. Lakolako de qai yadra mai dua na mataka me kacivi Avu na nona ulumatua. Sa sika veitaravi ga mai na weli e gusuna, sa coci tu. Au na vakabula tale tu ga ni UK. Rebuke. E na kena dredre. Au na vakabula tu ga ni UK ena rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Io. Vei iratou na veitamani o Mac Rabeta, o, io, Mere Bai Rabeta, kei rau na gone o Matthew Junior, right, vata kei Sunia Rabeta. Vinaka vakalevu na dau tokona tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga kece sara. Vata ga kina i Cornwall, UK. Dou bula. Mai Cornwall qo mai UK, kevaka iko na raica na mape kei UK, o koya toka sara va na boto UK sara i ra. O Cornwall, bula vinaka Kustino Lewere, o Sera Lewere. Happy New Year. Vata kei na luvedrau, o John Ball. Bula vinaka, Happy New Year vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka. Ena FCS Barrack e Natabua, Lautoka, ratou tiko na matalawalawa oqo, bula vinaka tiko, o Chewe, o Lawakeli, o Dels, o Tera, o Brasto, keitou sema tiko ena yakavi nikua, vinaka vakalevu, sere ka tarava tale ga qo me nomudou. Nanumi tale tu ga kina vei ira na liga ni veiqaravi ena Minimum Correct Center. Io. Kei ira na curu tiko ena vanua ni veivakadodonutaki, vakanuinui vinaka tale tu na vanua ni veiqaravi, vakabibi tu vei iratou na Dom Z, kei iratou na Dom F. Right. Vakanuinui vinaka vei kemudou, vaka tale kina vei Samunaka. Na ZF. Tavale, vakanuinui vinaka vei kemudou na liga ni veiqaravi. Dau veitokani voli mai kina. Era sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veigauna taucoko. Qori. Na vakabula tale tu ga vei iratou na ilawalawa oqo. Io. Vakabibi tiko qo na i vei. Ira. Io, me qai nanumi ga kina vei iratou na sema toka mai qo na 7 Abu Road, Truganina, Melbourne mai Victoria. Vei Simex o koya gone ni Ra, yadra vinaka Auvu, o Moji mai Nadroga, Coladreu, Sireli tale ga mai Nadroga, ena 16 Boscuta Street mai Maidstone, mai Malevani. Right. O Simoni, io, o Finau, ei, o Tex Vasu. Aisa. Leone Kurulala, Vilimoni Bale. Ei, o Vilimoni Bale, tavale. Bula re. Au na vakananumi vinaka tu ga vei iratou na veitinani eratou sema tu mai qo na tavalequ ena koro o Naqumu ena Duri Macuata, veinanumi tale tu ga vei Waisi Narusa ena 7 Abu Road, Truganina, Melbourne. Right. Ena mataka nikua. Yakavi. Ena lakolako sara na bai cava taucoko, cava na Dredre Ga Mo Cegu na loma ni yabaki qo, era tavalemu kece o ira na message. Sega. Au sa qai raica vaqo na yaca. Na yaca qo vaka au kila. Na vakabula tale tu ga vei iratou na qe qo, turaga qo da lewena tu na matatimi ni ovisa. Right. O Nawaqadau. O rawa ni o kila na yaca qo, o rawa ni o kila, e? Io, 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 io. Nawaqadau, yacana Nola Neds. Keitou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Sa loloma bibi tu mai Nawaqadau mai Australia. Ka vata tale kina vei Bill Tilex Kawale mai Lodoni, dou bula vinaka na veitokani voli mai kina ena yakavi nikua. E vica taucoko na ise, e vica taucoko vei ira na dau sema na Dredre Ga Mo Cegu era vakauta mai vei iko na isau ni keke? Awa, awa, vei, dua, rua. E dua qo sa vakamacala mai tiko mai vei iko. Mai. O kila o cei? O tavale Ioane Selala. Tukuna ga. Au nanuma o Ioane Waqairatavo. Au raica dua na post, dua na taciqu mai na koro na noa, tuka post toka ko na Facebook. Dou. Au qai sauma, au qai ni qo sa ra tukuna mai qo, "Ai, maca nomudou wai." Ratou tara kila o ratou na qo, keitou mai na koro se maca sara tu la na wai va na 2017. Vinaka, vakanuinui vinaka tiko ena yakavi nikua, kila na New Year resolution. Na cava mada nomudrau New Year resolution na turaga e rua? Kila ke drau na qai tarogi au tale na taro qori, au sa na lasutaki kemudrau. Se ikavica vata ni gauna, baleta ni kemudrau a duidui, e? Tukuna mada. Io, au na noqu New Year resolution me liu mai tamai Debora. Tamai Debora me na liu mai. De lakolako yale ni mataka, se ni cavuta na New Year resolution. Ko ni dau beci tua. Au sa na liu, au na noqu New Year resolution. O na luvequ ulumatua sara ga sa kerekere mai vei au. Tukuna o koya, "Ta, kevaka e dua na nomu New Year resolution ena yabaki oqo, au kerei iko vakalailaitaka sobu na nomu gone." O nomu sa cegu sara la. Cegu sara ga tu. Sa qai vakalailai. Sega ni rawa ni cegu. Au sa tukuna oti vei koya, o ta, sega ni rawa ni cegu. Tukuna o koya, io ta, raica. Ke iko sa warai ni rawa ni cegu na gone yaqona, vakalailaitaka sobu, please, kerekere sara ga. But o kedaru na yabaki qo daru sa na yacova toka na 50. Oh, congratulations, Tua. Se bera ni yacova. Oi, so. Ena qai yacova yani na vula o June. Okay. 29 June. Right. Daru sa na tiki ni siga cava meda makataka, baleta meda sa put in. Au sa tukuna tiko ni qo na 29 June. Cava vinakata me nomu loloma? Au sega ni dau tukuna. Okay. Dua na pera, dua na kemu vuaka, dua na kemu vuaka na kau mai. Kevaka qai o vakauqeti kina, io, qai 29 June, au sa na 50 toka kina. Koya ko tukuna ko raica, ko ni gone yaqona tiko vakalevu. Au sa mani vaqo vei koya, okay, son. Au sa na vakamuria na nomu kerekere. Au sa na vakalailaitaka sobu na noqu gone yaqona. Right. Dua sara qai gade mai vale, qai vakalailai tu na kuro. Kua ni o tu tu ga, o bibi vale, o lako lai kuro dua na vanua. Tikotiko ga i vale, au sa mani vakadua. Nanumi iko, Mike. Vata kei na kena ikarua, meu savings vakalevu, meu vakalailaitaka na noqu spending. Right. Meu vakalevu na noqu savings. Donu vinaka sara. Baleta levu na ituvatuva lelevu e tu meu na qarava na loma ni yabaki qo, au sa mani na noqu New Year resolution e. Vakalailai sobu na kena gunuvi qo. Vinaka. Vata kei na kena maroroi vakalevu ko qo, me kakua ni vakasobusobutaki. Turaga kei na marama, na neirau New Year resolution kei Tamaiyavu, ni oti ga na sere qo, na veitokoni vinaka ni Pacific Energy, we are who you are. Kei Red Cow, full cream milk powder. Oti qo na qai dua na noqu italanoa vei kemuni. Donu vinaka. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Right. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, o Pacific Energy. We are who you are. Vei kemuni na sema tiko mai na yakavi nikua, sa rairai losi tiko mai qori na yaqona, kila ni da tu qo ena vula tale ga i gunugunu. Hey. Levu na gunu yaqona se tekivu tu mai na siga levu, na veivakatubuloa, na veivale. Sa vakanuinui vinaka tu yani kei na nomuni ba ni gunu yaqona. Dua na post au a post tiko na Facebook ena macawa ga sa qai oti qo. Sa gunu tiko, vakasama tiko, ni o sa kana tiko vakasivia, vakasama tiko, ni o sa grog tiko vakasivia, vakasama tiko. Na cava meu vakasamataka? Right. 29th ni vula qo, sa na lesu tale. Ko na gone ga ko dabe tiko qori e yasamu qori, ko sa na lesu tale i vuli. Sa set tu na nona iyaya ni vuli. Wananavu, Mike. Na nona bag ni vuli, na nona ivava, na nona uniform. Right. Me kakua ni qai start vaqo na vuli. Cumu qara. Warai ni rawa ni lai vuli o koya na gone qo, warai tu na nona ivava. Ka dina sara. Sa da kana tiko na gauna qo, da gunu tiko na gauna qo, da marau tiko ni vakatawase na gauna qo. Qori. Me kakua sara ni guileca. Donu. O gone e dabe tiko qori e yasamu mai vale. O koya na lesu ki vuli ena ika-29 ni siga ni vula qo. Right. Donu vinaka. Ko koya ko dou, i Mike, ra dau taleitaka tu era dau vakarorogo mai ena vuku ni veivakasala e tou dau tauca tu yani, baleta era dau vakananumi ira tiko. So na gauna sa ra wele sara tu ga na gauna ni yaco yani kina so na message vaqo. Qo na gauna me, hey, we have to do it. Qo na gauna qo da dau wele sara tu ga kina. Levu ga na kana, levu na gunu, levu tiko na marau ni vakatawase. Right. Guileca sara tu ga o gone me baleta na nona lesu ki vuli. Qai vaka me sa tekivu sara ga na vuli. Io. Se warai tu na ivola ni. Ia, na wekaqu, na gauna sara keitou veitalanoa tiko kina qo, dou veitalanoa tiko vata kei rau na veitinani mai vale. Kila ga ko tukuna dua na turaga ni Idia draiva ni taxi. Io. O vodo kina na yabaki sa oti, tukuna o koya, keitou time sa taura na labo, first thing the school. Ka dina sara. School of the children. Sa bera voli na kakana, bera voli na gunu, marau i ke, marau i ke. Keitou time Christmas, keitou dabe tiko relax. Back to school shopping sa oti. Ka dina sara. E dodonu meda na vakananumi tiko kina na itubutubu ena yakavi vinaka nikua. Right. Sa da kana tiko, da marau tiko na gauna ni vakatawase qo. Meda nanumi ira tiko na gone. Ni oti qo, o ira na qai lesu ki vuli. Vakavinavinaka toka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu ni o koya e sega wale ga ni dau veivakalasi. Dau solia tale tu ga so na ivakasama momona. Qori. Meda bula vata tu kina itubutubu vei keda kece sara lewe ni vanua. Qo. Ka dina. O yabaki qo sa vuli o Avu. Ia. Oi, sa kalasi vica? Sa kidi. Yabaki sa oti au biuti koya vakalailai koronivuli, au vakatovolei koya e koronivuli me bau tovolea tu yani na curu koronivuli, tukuna vei koya, iko lewa iko tu ga, o via vuli, o via lai vuli, vuli. A se yabaki va kina. Yabaki qo sa na qai full time, me sa on vavinaka i koronivuli me sa kidi. Sa yabaki vica koya? Sa yabaki 5 ni yabaki qo. Oi. Sa na vuli na kidi. Sa set na ka ni vuli taucoko? Sa set, vakarau sara tu ga qo, vakacava boy, sa tarogi koya, vakacava? Sa vakarau lai vuli? A tukuna, io. Io, ka kena ikarua o Puna, a vaka tu qo koya vei Avu, sega ni rawa ni o lako. E, au tale ga meu lako. Baleta sa lomaleqataka tu o koya na part ni fun ni qito, e? Io, ka dina. O Avu me sa lai vuli ga vaqo me start sara na form 6. Me cemuri mota. Sa marau tu o koya, sa tu vakarau na lai vuli, sa vaqo, boy. Io. Iko mo sa na lai vuli, sa na sega ni kana qito vakaveitalia. O cava sa na lai vulica mai koronivuli? A tukuna o koya, ta, au lai danisi. Baleta tukuna o koya na gauna era lako yani kina sa qai tekivu vuli tu kina, matai ni macawa. Dau saga na qasenivuli me ra vakamanoataki ira na gonevuli. Era lai danisi, era vakavulica tu eso na mataqali, ka na aerobics tu vei ira. Era marautaka tu kina nodra vuli. O koya na kidi vei? Vanua ga? Au nanuma tiko me lai vuli preschool. Se i Salvation Army vale. Na cake Salvation Army. Io. E, o Miri vale koya e Salvation Army. E rawarawa, e wananavu tale na vuli ka. Au nanuma kina me lai vuli kina i Salvation Army. Baleta ni tu yani loma na veitosoyaki na coqa na lori. Io. Preschool. Au a tu, au se vosa. O preschool. Baleta dua na vakasama, o tu kina noqu vakasama qo, na kena rawarawa i liu, the first choice. Era na gone era kidi kina kevaka era sa lai kalasi dua. Iko na yabaki qo i taciqu, o ratou na gone kece mai vale, biuti ratou i koronivuli. Baleta mo suku ena siga levu me lala tu na. Lala vale me buno. Sa ratou marautaka, au vaqo, vata. Vitalia mada qo lewa yabaki dua. Io, biuti ratou taucoko me ratou lai vuli. Baleta iko dau suka ena siga levu. Au tarogi iko mada o taciqu. Mo suka ena 11, 12, mo na suka ena vaqo me lala tu na. Me lala babuno. Ia, noqu New Year's resolution vei kemuni na veiwekani, au vakila na yabaki sa oti vei levu sara noqu spending na vakatavako, e? Na BH. Qo sa cegu tu, qo sa vica na siga qo, vei December kece, vakasamataka dua na siga, rawa ni tolu kequ pakete BH 10. Au sa, New Year's resolution, sa cegu tiko na vakatavako. Vata kei na gunu yaqona, kei na gunu bia se na yaqona vavalagi. Ya na noqu New Year's resolution. Noqu, ya na noqu New Year resolution sara ga au vakaraitaka vei ratou mai vale. Tabu cake gone. Dua na sasaga levu, e? Au sasaga mai kina yabaki sa oti. Right. So na gauna luluqa kina sa i koya na neitou gauna ni lotu vakavuvale na veiyakavi. Donu vinaka. E dua na gauna, dua na ka e luluqa vakalevu kina vei au. So na gauna caka, so na gauna miss. Au sa vaqo vei ratou. Rogoca, o tu mai vei, se o tu mai vei. Sasagataki iko mai 7 na kaloko. Ena se 8, se dua na gauna o tu kina, sasaga mai vale. me tou mai lotu na veiyakavi. Vinaka vakalevu. Vinaka mo digitaka ga dua na gauna. Io. Vitu se walu. Baleta na gauna iko vakayaloyalo kina vua na Kalou, ko na waraki kemudou na gone. Io. Au rogoca tiko na itukutuku ni sa na vakarau vuli o nona ulumatua o taciqu, sa vakavinavinaka ni da qacoya tiko na vuli. Io. Vei ira na luveda, kila e rua ga na ka bibi au dau tataunaka tu na vanua dau qai kina. Au dau tukuna mada ga vei iratou na gone mai vale. E rua ga na ka mo na vakaiyaragitaki iko tiko kina. Mo lotu sara vakavinaka. Ka dina sara. Me rarama vakalevu na qo. Mo lotu vakaukauwa, lotu vakavinaka, vata kei na kena ikarua. Mo vuli sara vakavinaka, me rarama nomu vakasama. Amen. Baleta kevaka ena sega ni rau, ni o vakaiyaragitaki iko vei rau na qo, mo lotu vakavinaka se vuli vakavinaka, o iko ena dua na lewe ni vanua vakadomobula, o na bula tiko na nomudou loma ni vale, nomudou yasayasa, na levu na ka vakadomobula o na vakacakava tiko, baleta e rua na ka bibi vei iko. O sega tu ni vakararamataka na vuli me rarama nomu vakasama, vata kei na lotu me rarama na yalomu. Na yabaki tale ga qo vei kemuni na veiwekani, na yabaki qo, na yabaki ni noda vosa vakadodonu vei keda na veiwekani. Da sa kila ni sa cala na veika e yaco tu na noda veiyasai ni vale, so na cauravou ra tu beka qori vale, e sa cala na ka cakava tiko, da vosa vei ira. Baleta na noda itavi. Eda tiko kina na itikotiko qori, da tukuna tiko vei ira ka dodonu, ke ra vinakata se sega. Tukuna tiko vei ira na ka dina. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder kei Pacific Energy, we are who you are. Ena segment ka tarava qo na kena iotioti. Donu. Au na qai talanoataka vei kemuni na italanoa ni nona vuli e dua na gone ni Lomaiviti. Oti ya, qai lai parents interview taki koya. Namaka. O nona bubu. Qai namaka na italanoa ya ena segment ka tarava. E dina. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Au nanuma de sa curumi tevoro. Au nanuma sa winitaka na tete loto. Na gone ni Lomaiviti qo, o koya lai vuli. Io. Sa lai vuli o koya kalasi dua. Kalasi dua sa lai veimama na yabaki, sa tekivu na, io, na gone qo, o koya vaka me susugi koya tiko ga o nona bubu. Ni sa. Right. A leqa beka o nona itubutubu. Sa rau leqa o nona itubutubu, sa qai me susugi koya tiko ga o nona bubu. Sa vuli na gone qo na imatai ni gauna ni yabaki me kalasi dua, veimama na yabaki sa ra kacivi na itubutubu me ra sa lai parents interview. Io, io. A qai sara yani na bui ko na gone qo sa lai dabe. Sa vakamacala sara vua o ratou na qasenivuli, isa, i bui, cavuti sara na yaca i gone. Keitou raica tiko na makubumu, na veika vakavuli o koya e berabera sara. Keitou saga tiko mada ga mai na itekivu ni gauna a kau mai kina me yacova tiko qo, me keitou vakatavulici koya me wilika mada ga na dua ki na lima. Sa bau dredre sara ga. E sa cavuta toka vakalalai, e dredre sara ga me keitou vakatavulici koya mada ga me wilika na dua ki na lima. Keitou sasaga tiko me wilika nona ABC, me cavuta, so na gauna e dredre mada ga ni cavuta tale na yacana. Nona ka vakavuli e malumalumu sara ga. Oti ya sa lai cava na dua na yabaki. Sa, o keda kila keda ni sa cava ga na kalasi dua, cava na yabaki. Sa na lade. Yabaki ka tarava iko sa na kalasi rua. Toki kalasi. Sa yabaki tarava sa vakavinavinaka sa bau kila toka makubumu e so na ka, ko sa na lai kalasi rua. Io. Yabaki mai qo sa na kalasi rua. Kalasi rua sa marau sara na bau ni gone qo, sa kalasi rua na makubuna. Io. Kalasi rua, sa baci parents interview tale bau ni gone. Kila ga qai bau ni gone ni Lomaiviti era ka dau vosa era bau ni gone. Sa ratou lai vakamacala sara vua na qasenivuli. I bui, o makubumu. Na, sa mai kalasi rua toka qo, se bau vinaka cake nona toka mai va na kalasi dua. Nona toka qo va na kalasi rua, veimama mada ga na yabaki qo, e warai sara ga ni dua na ka e se kila. Ai. Sa keitou vakananuma tiko qo na qasenivuli. O koya me vinaka cake me keitou vakalesui koya tale va na kalasi dua. Iko na biuti iko dina o tinai Jone na talanoa. Me keitou sa biuti koya lesu tale me lai kalasi dua, de na vinaka me na tekivu tale mai me qai. Oti ya sa ratou mani, io, na ka ga ni kemudou ga na qasenivuli, dou kilai koya vakavinaka, dou kila na ka na, io, dou kila na cava na iwalewale ni nona vakavuli cake e dua na gone me gone vuku, me kila na ka e vakavuli. Io. Ka ga sa dou nanuma sa vinaka, ni kevaka dou nanuma me sa lesu tale, lesu tale, lesu tale na gone qo me lai kalasi dua na yabaki ka tarava. Se baci lai parents interview tale, sa baci tukuna tiko ga mai o ratou na qasenivuli ni malumalumu tiko ga na nona ka vakavuli. Keitou sa nanuma, sa toso cake tu mada ga. Toso cake mai na gone qo, sega ni kalasi rua, lai kalasi tolu sara. Ratou toso koya cake mai na kalasi tolu, ratou sa qai raica ni sa vaka e leqa tiko ga vakalevu na nona vuli. Ratou sa mani vakatalaqo ratou na qasenivuli vei bui ni gone. Keitou sa nanuma, sa toka qo ko va na kalasi tolu, vavei me sa lesu tale mada ga ko me lai kalasi rua tale mada. Kalasi rua tale mada me na qai gole cake ga mai vakavinaka vua na kalasi tolu. Sa lakolako, sa vakacudru na bunigone. Sa fed up na bunigone. Sa fed up na bunigone qo. Ni ratou biuti koya cake, oti sa ratou biuti koya lesu tale. Ratou lai kalasi tolu, qo bale kalasi rua, ratou bale kana tale me lai kalasi dua. Sa vaka ga qo, isa, au sa kerekere, io. Na nona iyaya ni vuli taucoko au a kauta mai na gauna mai kalasi dua kina. E tu kece qo. Dou kerekere na nona ivola ni vuli, na ka taucoko baleti koya. Dou solia ga mai vei au, meu sa lai vakavulici koya mai vale. Au sa raica tiko, dou kaukauwa tiko cake, dou sa dou kauti koya sobu. A lakolako sara qo, dou biuta lesu tale na gauna qori kete tina. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka na Sucu Bula Vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder Pacific Energy. We are who you are. Sa katakata na bunigone qo. Sa qai bau dua na cakacaka dredre me vakasukai tale vei kete tinana. Kalasi dua, kalasi dua, lai kalasi rua, kalasi rua, kalasi rua, lai kalasi tolu. Qo sa dou bai nanuma mo dou kana mo dou biuti koya lesu tale mai kalasi dua. Dou kauta ga mai na nona iyaya ni vuli, nona beki, meu sa kauta ga na makubuqu i vale. Lakolako sara ga qo dou vakasukai koya lesu tale kete tinana. Turaga kei na marama. Turaga kei na marama, sa vakanuinui vinaka tu yani. Isa. Sa na vakarau mai cava na Dredre Ga Mo Cegu ni se bera keitou sa na vica toka na tiki ni keke ena yakavi nikua. Deme, musu mai na keke boy. Na cava mo Deme? Sa musu tu qo na, sa musu tu qo na, sa musu tu qo na keke. Right. Tada drau yadua, au na ka qo dau rerevaka tiko vakalevu na kania. Kania mapolo, ko na ko tu qori delana. Au sa dau mada ga vei na mapolo. Toro ki ona kemu out. Kena ikuri ni mapolo me boko qo. Ko kania. Io, sa na kania na keke. Right. Mata qo na keke ni siga ni. Io, au na kania malua. Tara mai, tara mai na kemu, tara mai. Right. Tilo, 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 tilo. Turaga kei na marama, excuse me. Da vakavinavinaka tiko vei Pacific Energy. We are who you are, kei Red Cow Full Cream Milk Powder, vakadua tale. Qo na itokani Rox Nabuta, out mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Ei, tamai Avu, Dems Kakaya. Da na qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni kalougata. Tara na kemu katia, tara kania, mai, mesi kana rua tolu.